Күндү оҕолор, учууталлар, төрөппүттэр! Бүгүн төрөөбүт төрүт тылбыт, сахабыт тыла суругун-бичигин күнүнэн барыгытын истиҥник эҕэрдэлээн туран, тылбыт, үөрэхпит сайдарыгын күүстэрин, кытахтарын уурбут улуу дьоммут тустарынан кэпсиэхпитин баҕарабыт. Бастатан туран, Семен Андреевич Новгородов саха суругун-бичигин төрүттээбит чаҕылхай киһибит туһунан мин, оскуола оҕолорун сүбэтин президенэ Рожин Никита, Сахалыы суруллубут, бэчээттэммит бастакы айымньыбыт ааптарын биһиги биир дойдулаахпыт Афанасий Яковлевич Уваровскай туһунан кэпсиэм. Мин Кузьмина Самаана. Олга өр сыл олорбут саха суруйааччылартан бастакы дьахтар драматург, оҕо суруйааччыта Мария Петровна Абутова Эверстова туһунан кэпсиэҕим Федоров Арылхан. Оҕолор эһиндэр диэбитин, Новгородов одуулуута латинскай букваларын суруллубутун биһи эбээлэрбит, эһээлэрбит ону суруйаллар этибит. Мин билигин ол туһунан сиһилии кэпсиэм. Саха бастакы лингвист учуонайа, сырдатааччы Семен Андреевич Новгородов 1912 сыллаахха Дьокуускайдааҕы училищены бүтэрэн баран Бүлүүгэ үлэлээбитэ. 1912 уонус сыллардаахха «Саха саҥата» диэн сахалыы бастакы сурунаал тахсыытыгар улахан көмө буолбута. Аҕата бай киһи эбит. Сүүс үйэлээх буолан оҕолорун чааһынай оскуолаҕа үөрэтэрэ биэрбит эбит. Харчы төлөөн. 1913 сыллаахха Петербурдааҕы университетка киирэн, 1923 сыллаахха ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. 1923 сыллаахха Новгородов алпабыытынан республика хаһыата «Кыым» тахсар буолбута. Республикабыт бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев 1996 сыллаахха Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүн, олунньу 13 күнүн Ийэ тыл күнүнэн биллэрбитэ. Оҕолоор, эрдэ эппит алпабыытым бу баар. Көрөргүт курдук латинскай букваларбыт бу суруллан тураллар. Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт саҕатын норуота үүнэригэр, сайдарыгар үгүс үтүөнү оҥорбутун киһи аймах умнубат, кини аатын үрдүктүк тутар. Үтүө киһи сырдык аата үйэлэргэ ааттана турдун. Никита, эн бастакы алфавит туһунан кэпсээтиҥ дии, оттон мин бастакы сахалыы суруйбут суруйааччы туһунан кэпсиим. Афанасий Яковлевич Уваровскай. Билэҕит да оҕолор, Афанасий Уваровскай идэ кинилэртэн төрүттээх. Ол иһин биэс сааһыттан Уваровскай Туолу киллэмигэр олорбута. Ахтыылар кинигэ киирии ыстатыйатыгар маннык суруллубут: Ханнык баҕарар тылынан бастакы кинигэни суруйбут киһи аата ол норуот историятыгар киирэр, үйэлэр тухары кэриэстэнэр. Биһиги, саха оҕолоро, үйэбит тухары аатын ааттыы кэриэстиир сылдьыахтаах киһибит аата Уваровскай Афанасий Яковлевич. Кини 1800 сыллаахха Эдьигэҥҥэ төрөөбүт аҕата Яков Михайлович нуучча киһитэ Эдьигэҥҥэ исправник эбит. Ийэтэ Екатерина Егоровна саха тылын ууһун сүмэтин дириҥник иҥэриммит, элбэх таабырыны, өс хоһоону, остуоруйаны билэр дьахтар эбит. Уваровскай ахтыыларыгар учуонай Отто Николаевич Бетлинг көрдөһүүтүнэн саха тылын үөрэтэригэр көмө буолар гына бэйэтин олоҕун туһунан суруйбута. Ахтыылар аан бастаан 1848 сыллаахха Миденберг Сибиир хоту уонна илиҥҥи өттүгэр айан диэн кинигэтигэр сахалыы уонна немецтии тылларынан бэчээттэммиттэрэ. Маны таһынан бу кинигэҕэ Уваровскай Эр соҕотох олоҥхото киирбитэ. Онтон ити матырыйааллар 1851 сыллаахха Санкт-Петербурга таҕыспыт Бетлинг сахалар тылларын туһунан диэн улахан үлэтигэр киирбиттэрэ. Оттон наача кинигэлээхпит, биир киэн туттар киһибит Туолугун арылларбыт айбыт Мария Петровна Абутова Эверстова туһунан көрүҥ эрэ оҕолоор. Сергей көтүппүт драматург, оҕо суруйааччыта, 1990 сылтан Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Мария Петровна Эверстова Абутова 1928 сыллаахха бэс ыйын уон иккис күнүгэр Нам улууһун Көдөһү нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Туолгуга олорбута Мария Эверстова Абутова хоһоонноро, очеркалара, ахтыылара 1995 сылтан саҕалаан сурунаалларга, хаһыаттарга тахсыталаан барбыттара. Күөрэгэй драма 1960 сыллаахха Саха музыкальнай-драматическай театрын сценатыгар туруоруллубута уонна улахан ситиһиилэммитэ. Бу кэнниттэн Мария Эверстова-Абутова «Элигиэттэр», «Тэккэ», «Өйдөһүү» драмаларын айбыта. Бу эмиэ барыта Саха театрын сценатыгар ситиһиилээхтик турбута. Драматург Эверстова-Абутова оҕолорго анаан 11 кыра формалаах испиэктээҕи, икки остуоруйа пьесаны, олоҥхо пьесаны, үҥкүү сюиталарын оҕолорго кэпсээннэри, хоһооннору сценарийдыы суруйбута. Оттон оскуолаҕа алын сүһүөх кылаастарыгар ааҕыыга анаан соавтор быһыытынан тоҕус кинигэни бэчээттэппитэ. Олоҥхону үйэтитиигэ, ыһыах үгэстэрин сөһүргүтүүгэ суруйааччы эмиэ биллэр-көстөр кылааты киллэрбитэ. Мария Петровна Абутова-Эверстова аатын Туолга Киллэм нэһилиэгэ культура киинэ сүгэр. Саха норуотун киэн туттар дьонуттан биирдэстэрэ, саха дьахталларыттан бастакы драматург уонна оҕо суруйааччыта Мария Петровна Абутова-Эверстова аатын уһун үйэлэргэ ааттаннын, омугун төрөөбүт тылын туһугар олус кыһамньылаахтык үлэлээн-хамсаан ааспыт киһи олоҕо сэһэн буолан сэһэргэннин. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүкэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Таптыаҕын, Сайыннарыаҕын, Харыстыаҕын, Төрөөбүт төрүт тылбытын. Ийэ дойду хантан саҕаланар? Аҕаларбыт этэллэр ийэ дойду саҕаланар алаһа дьиэттэн, тиэргэнтэн, ача оттоох алаастан. Оҕолорбут этэллэр ийэ дойду саҕаланар букубаартан, кинигэттэн, өрүү түнээх ойууттан. Эдьиийдэрбит этэллэр ийэ дойду саҕаланар хатыҥ чараан ситиэриттэн, фото-көтөр чыпчаарыттан. Бэтэрээннэр, солдаттар бары бииргэ этэллэр ийэ дойду саҕаланар кыраныысса кирбиититтэн. Ыһыахтарга, урууга ырыа-тыла билии этэр ийэ дойду сахаларар ийэ бигиир биһиттэн. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Рафаилова Виолетта. Тулагы оскуолатын бастакы А кылааһын үөрэнээччитэбин. Пантелеймон Тулааһынап «Кымыс ырыата» саарбалаах, саарбалаах ойуурдар, таас чохтоох хайалар, балыктаах үрэхтэр барылара биһиэнэ. Күөрэгэй ырыата, сибэкки сипсиэрэ, бааһына долгуна барылара биһиэнэ. Оҕолоор, биһиги барыбыт урааҥхай урааҥхай сахалар буолабыт, төрөөбүт тылын тылынан кэм тутта сахалыы ыллыыбыт, туойабыт. Бу аптаах тылынан ааҕыҥҥыт санааҕыт сандаара арыллыа. Тыл аба, тыл күүһэ, айымньы олоххут тухары арылла. Силискин мутуккун сириэдит, сахалыы саҥаҕын өйдөө тут. Тыл күүһэ эн күүһүн тумнума, хаһан да ол ону умнума.